ӝытэн! Студиын Светлана Оконникова. Тодмато иворъёсын. Нош кутскомы валтӥсез бордысен. Эгра ёросын улӥсьёс возьмаса жадизы ни чагыр эстӥськонэз. Татысь 113 гуртъёс пӧлысь газ вань куиняз гинэ. Кунгож сьӧр эмклиникаос дышетон вылысь ӧсъёссэс усьто Ижкар но академилы. Мукетыз юан: берен берытскозы-а студентъёс? Библиотека фондъёсты узырмытон амал малпазы Дэбесын. Татын арлы быдэ «Кузьма книгадэ лыдӟиськоннилы» нимын акция ортче. Нош кутскомы Китайысь иворъёс бордысен. Туннэ ужзэ йылпумъяз отчы Удмуртиысь вуылэм делегация. Элькун тӧрлыкен ӵош ужбергатӥсьёс, предприятие кивалтӥсьёс ужазы Хубей провинциын. Хубей КНР-лэн тужгес но азинскись провинциез луэ. Удмуртиысь делегация вуылӥз гурт удысын тыршись бадӟым предприятие. Тодматскиз автомашина поттӥсь но лэсьтӥськон ӧрын тыршись компаниосын. Вераны кулэ, делегацилэн Китае вуылэмез мугез — пӧртэм ӧръёсын кусыпъёсты паськытатон но юнматон. Асьме предприятиосмы асьсэды возьматыны быгатӥзы Китайын ортчем калык куспо адӟытонын. Коньдонэз лушкало банк картаосысь. Ар кутсконысен шаерамы 700 учыр пусъемын ни. Лушкамын 4 миллион манетлэсь ятыр уксё. Полицейскойёслэн пусъемзыя, вань учыръёсы Android системаен мобильной телефонъёсы вирус лэземын. Со ик усьтыны лэзиз телефонысь банк ватсэтэз, приложениез. Али валтӥсь банкъёсын нуисько валэктон ужъёс, кылдытэмын антивирус. Со, кылсярысь вераса, дунтэк пуктӥське. Но полициын верало, та вамышъёс шӧдскымон уг юртто. Берло нунал ӵоже картаысьтызы коньдон ышемен сизьым мурт вазиськиз. Соин СМС-ивортонъёс вуыку чакласьконо. Ӵапак соос пыр телефонэ вирус пыре. Озьы бере, кат тӥясьёс капчиен картаысь коньдонэз но лушканы быгато. Россия армиын производственной ротаос кылдозы. Удмуртиысь егитъёс службазэс ортчыны быгатозы обороная заводъёсын. Вераськон мынэ устоосыз выпускникъёс сярысь. Александр Стрелковлы али 20 арес. Со ИжГТУ-ысь машиностроительной факультетын дышетске. Вузэз йылпумъям бере сое, мукет егитъёсты сямен ик, возьма армия. Но та арысен воштӥськон улонэ пыӵа. Оборона предприятие ужаны интыяськем пиосты армие уз басьтэ. Ожгар службазэс соос заводын нуозы. Со производственной рота нимаськоз. Таӵе вазиськонэн потӥзы вал асьсэос вузъёс, соосты кылизы. Но оборона предприятилы дасясь факультетъёсысь вань студентъёс армилэсь палэнскыны уз быгатэ. Производственной ротаосы басьтозы устооссы гинэ выпускникъёсты. Кунгож сьӧрысь валтӥсь эмклиникаос ӧсъёссэс усьто Ижкар эмакадемиысь студентъёслы но дышетӥсьёслы. 26-тӥ арзэ ини эмакадемия ваче кусып возёнъя Россия программае пыриське. Та тужгес но вуоно эмчиос тодон-валан люкалозы кунгож сьӧрын. Берытскозы-а берен удмурт шаере, милям адӟытонамы. Кунгож сьӧрын тодон басьтыны, валанъёсты юнматыны сюрес 25 муртъёслы усьтэмын. Туэ эмакадемиысь егитъёс но дышетӥсьёс, Ижкар больницаосысь врачъёс толэзьлы Австрие, Францие, Бразилие, Польшае, Турцие но мукет кунъёсы мынозы. Отысь соос выль тодонъёсын бертозы. Таӵе луонлык сётӥське одӥг пол. Программа чурыт куронъёс пуктэ: нырысь ик кунгож кылэз ӟеч тодоно. Академиын та ласянь нимысьтыз кафедра ужа. Кыкетӥез — умой дышетсконо, мерлыко ужъёсы пыриськоно. Альбина Агафонова ортчем арын ваче кусып возёнъя программа улсын Болгарие вуылӥз. Нылаш педиатрлы дышетске, али со витетӥ курсын. Методика операция мыным туж яраз, геморройлэн лечить каремез. Выль оборудование, кудъёсыз адямиослы юрттыны ӝог быгатозы, и косметический дефект, ну, ичигес луоз. Мон патриот, шуом, туж яратӥсько Россиямес, Удмуртия, мон татын туж бадӟым перспектива адӟисько. Соин ик кылеме мынам татчы потэ, будущей профессия но мыным быръи ини, так что татын кылё гинэ. Эмакадемиысь егитъёс Удмуртие ик ужаны интыясько ке но, вакчи дыр ортчыса я частной клиникаосы кошко, яке мукет улосъёсы ужаны шонто. Мугез одӥг — уждун. Али ужаны кутскем эмчи 6,5 сюрс манет басьтэ. Ми, конечно, в первую очередь дэмласьком, чтоб соос мед ужалозы асьме Удмуртиын, да, асьме удмурт калыклы мед юрттозы и Удмуртиын улӥсьёслы. Ну, кутыны уг луы ведь соосты, да, и кутыса возьыса уд улы. Конечно, соос каждый же марын тырше тросгес уксё басьтыны, да, чебер улонэз учкыны, да, мар да. И соин ик кудъёсыз ик кошко. Эшшо одӥгез сюлмаськытӥсь лыдпус: Ижкар эм академиын дышетскисьёс пӧлысь Удмуртиысь 20 процентэз гинэ, кылемез мукет улосъёсысь. Самый основной вопрос в том, что наши дети не конкурентоспособны, школьники. То есть школа просела давно, она учит не мыслить, а отвечать на угадайки, которые называются ЕГЭ, да, единый государственный экзамен. Вот. Поэтому нет механизма профессионального отбора. Та югдурлы луыса но вылды шаерамы эмчиос уг тырмо. Николай Стрелковлэн верамезъя, «Земский доктор» федерал ӵектос умой, но со гинэ тырмыт ӧвӧл. Шугъяськытӥсь ужпумъёс бугор сямен люкаськемын бере, соосты огъя сэрттоно. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Лемтэйёс сэсясько, шуо ӧнерчиос. Тужгес но трос соос Ижкарын, Игра, Дэри, Пичи Пурга ёросъёсын. 2000-лэсь ятыр улӥсьёс лемтэйёссэс лабораторие вуттӥзы ни. Нуналлы быдэ эмчиос доры 50 котыр шаерын улӥсьёсмы вуо. Нош лаборатория шугъяськытӥсь статистика вера: котькуд 10-тӥез энцефалит висён нуллэ, котькуд кыкетӥез — боррелиоз. Роспотребнадзорын ужасьёс ватсало на: али лемтэй алямен кутсконэз гинэ. Югдур уродгес луыны быгатоз куартолэзь пумын, инвожолэн кутсконаз. Лемтэйёс мийым но шугъяськонъёс вайизы, но туэ эшшо но секытгес луыны быгатоз, пусъё ӧнерчиос. Кибыос тэльёсын сяна шараясько кар азбаръёсын но. Выль нылпи садъёс ӝутэмын луозы шаерын вуоно арын. Юртъёсты лэсьтыны коньдон вуоз федерал бюджетысь. Со 400 миллион манет. Проект софинансирование амалъя мынэ. Соин 190 миллион ватсаськоз на элькунысь. Выль юртъёс 1500 пиналъёсты кутыны быгатозы. Та нылпи садъёслы луыса, 3 аресысен 7 аресозь нылпиос пӧлын 2016-тӥ арын черодъёс уз ни луэ, ивортэ дышетонъя но наукая министерство. Черодъёс али но ӧвӧл Грах, Вавож, Красногорск, Сьӧлта но Юкаменск ёросъёсын. Эгра ёросын сюлмаськытӥсь югдур чагыр эстӥськонъя. Гуртъёсы газ кысконъя Эгра ёрос ваньмызлэсь бере кыле. 113 гуртъёс пӧлысь куиняз гинэ газ вань. Эгра каргуртын но быдэсак чагыр эстӥськон кыскемын ӧвӧл на. Азьланьтоз Вероника Ваулина. Тани бакча вуэмын ини, мерскон бакча ужмы кыле. Бакча ужъёссэс ӝегатэ пуэз пыртан но артанае тырон уж. Эгра ёросысь Сундур гуртысь удмурт культура центрын ужасьёс арес потыны пу дасяло. Та гуртын чагыр эстӥськонзы ӧвӧл. Араз та центрлы 40 кубометр пу дасяно луэ. Али татын музей вӧзазы эшшо выль юрт ӝуто на, юртъер пичи ӧвӧл ик. Пу тырмоз-а, соиз но тодмо ӧвӧл. Мон татын тани ужасько ини 17-тӥ арзэ. И вот кӧня медам кубометра пу мынам ке пыртӥм ортчиз ни. Милям ведь сое ваё, вандыса ваё, собере сое пилилоно, пилилыса пыртылӥськом. Котькуд кар азбарамы люкаськомы, тани интымы но ӧвӧл ни, котькытын юртъеръёс пуктылэмын. Соин ик туж газ кулэ вылэм. Туж секыт. Берозь ужаськод, бертӥськод ӝытазе, гур эстоно на, а ми бертысалмы, шуныт корка пырысалмы, султысалмы ӵукна шуныт корка. Тӥни озьы туж секыт со, газтэк улон туж секыт. Со туж бадӟым милям секыт проблема, ми сое туж кемалась витиськом ини, вожъяськиськом мукет южный районъёслы, кытчы со шуныт уло, каньыл уло шуыса. Сундур гуртысь удмурт культура центр нуналлы быдэ куноосты но пумита. Соин эстӥськытэк уг луы. Гур азьын сиён пӧранъя мастер-класс ортчыто. Но ӵемысь куноослэн одӥг юанзы: малы ӧвӧл чагыр эстӥськонзы? Иракысь, Иранысь, Бразилиысь вал, Венгриысь. И татын, тани гур шорын весь тэтчало, учко, кыӵе гур эстӥське соослэн, видимо, таӵе гуръёссы ӧвӧл. Соослы тунсыко потэ сыӵе гур котырын вырем. Юало, газды вань-а шуыса. Куддыр вераны но возьыт, что газмы ӧвӧл шуыса. Вераськом ини, что асьмелэн страна, это, Россиямы бадӟым, но газ уг вуы ваньмаз. Газ зэм но Эгра ёросэ секытэн вуэ. Татын 113 гуртъёс ке, куиняз гинэ чагыр эстӥськон кыскемын. Эгра каргуртын улӥсьёс но пуэн но эгырен эстӥсько на. Ёрос центрын газ 17 процентаз коркаосы гинэ кыскемын. Последние 2 года газэн вообще уже не занимаемся. Но обещать каро, а уксё уг сёто. И газификация сылэ интыяз. По самым скромным подсчётам, мон шуысал, в пределах 600 миллионов рублей. На весь район? На весь район, да. Из того расчёта, то, что вот сегодня нормативъёс вань, тани на 1 километр миллион. Вот из этого расчёта лыдъяно ке, примерно вот сомында кулэ ми районлы, милем районлы. Туэ мувӧен узыр Эгра ёрос газификация программа борды басьтӥськоз. Черодын Зура муниципал кылдытэт. Отын мынӥсь арын чагыр эстӥськонэз кыскон ужъёс кутскозы. Вероника Ваулина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Вуоно арын гужем Россиын гурт удысын лыдъян-чотан ужрад ортчоз. Со радъяське кунысь гурт удысын луонлыкъёс но сое уже кутон, огъя югдур сярысь ивор бичан вылысь. Переписьлы дасясько ини, юнматэмын ини ужрадлэн эмблемаез но. Лыдъян-чотан ужрадлэн аспӧртэмлыкъёсыз сярысь журналистъёслы ивортӥз туннэ Удмуртиысь статистика комитетлэн кивалтӥсез Евгений Данилов. Евгений Данилов верамъя, лыдъян-чотанэ трос выльдӥськонъёс пыртэмын луозы. Кылсярысь, нырысьсэ переписчикъёс планшетъёсын ужалозы. Со переписез ӝоггес но ӟечлыкогес радъяны луонлык сётоз. Выльдӥськонъёс луозы юанъёсын но. Кылсярысь, кутӥсько-а возёсын биотехнологиос, шапыкен ву кисьтан амал, басьто-а кредитъёс, басьто ке, кытчы сое уже куто, гурт ваньбур сярысь ивор кытчы ке вӧлмоз шуыса кышкано ӧвӧл, шуиз Евгений Данилов. Со понна административной но озьы ик уголовной кыл кутон чакламын. Переписьлэн нырысетӥ йылпумъянъёсыз тодмо луозы 2017-тӥ ар пумын. Кузьма книгадэ лыдӟиськоннилы. Таӵе ӧтён улсын Дэбес ёрос библиотека акци ялӥз. Кузьмаськыны быгатэ котькуд мылкыд карись. Ужрад нырысьсэ уг ортчы, пайдаез шӧдскымон. Арлы быдэ ёрос лыдӟиськоннилэн фондэз ог 400 книгалы узырме. Дэбесын улӥсь Елена Карепанова арлы быдэ тросэн-тросэн книгаосты лыдӟиськонние нуллэ. Кышномурт сюлмаське библиотека, лыдӟисьёс сярысь. Ачиз со та юртэ сюрес лёгиз 6 аресаз. Со дырысен арняяз одӥг пол ке но лыдӟиськонние вуылэ. Туннэ но лыктӥз, сюрес вылын лыдӟыны шуыса басьтэм туала романъёсты вайиз. Она же одноразовая литература. Вот если я могу повести Белкина, Пушкина или «Барышню-крестьянку» читать, ну, раз в 3 месяца, то этот роман Устиновой, Шиловой, Донцовой прочитаешь, и второй раз уже не хочется. Ну, а как бы в первый раз всё равно получаешь какое-то удовольствие, какой-то позитив. И вот потому эти книги я, и вот я знаю много своих знакомых, которые приносят книги в библиотеку. Лыдӟиськонниысь ӧнерчиос пусъё: котькуд гужем азьын калык дораз утялтске но трос пӧртэм книгаосты кулэтэмен лыдъяса куштэ. Нош библиотека понна со дуно арбери. Ӟеч сямъя, кузьма книгадэ лыдӟиськоннилы акция арлы быдэ радъяське. Мийым 300-лэсь ятыр книгаос вуизы. Туэ но солэсь ичи уз луы, шуо ӧнерчиос. Пӧртэм пуштросъем соос луо, кызьы со луэ, кызьы шуиськомы, художественной литература, со сяна луэ на отраслевой литература, кыӵе ке но со отрасльлы сӥземын, со туж, милем туж бадӟым юрттэт луэ, малы ке шуоно, кудогез книгаосмы милям уг тырмо, ӧвӧл со фондъёсамы, нош со книгаосты милем кузьмало ке тань, шуом, дышетско, дышетскем беразы экономикаен, правоен со книгаосыз милем ваё ке, ми туж шумпотыса соосты кутӥськомы. Акция толэзь ортчыса йылпумъяськоз. Вань люкам книгаосты радъяса, пусйыса, бӧрысь интыялозы ӝажыос вылэ. Александр Бекузин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нырысетӥ инвожоысен Ижкарысь Екатеринбургозь самолётъёс уз ни лобалэ. Компания таӵе вамышсэ пассажиръёслэн ичи луэменызы валэктэ. Кин ке билетъёсты азьлогес басьтыса вуттӥз ке, сое берыктыны быгатоз. Со сярысь тодыны луоз авиакомпанилэн сайтаз. Ижкарысь Наговицын ульчаез туннэлы но ӵуказелы транспортлы ветлыны пытсазы. Со ӵукна 9 час 30 минутысен 18 часозь ворсамын луоз. Пушкин но Коммунаръёслэн ульчаос вискысь сюреслэсь ог люкетсэ ваментозы отын велосипедэн ӵошатсконъёс ортчемен валче. Та вал берпуметӥез ивортонмы. Пумиськом ӵуказе ӵукна огдышем дыре. Ӟеч луэ.